Dong Brahmana samsthita. Hana sira Brahmana. Ainggih wénten Ida Sang Pandita. Bagawan domya ngaranira. Bagawan domya ngaranira. Patapanira ri Ayodya wisaya. Pasraman Idané ring jagat Ayodya. Hana ta sisyanira tigang siki. Wénten sisyan Idané tigang diri. Ngaranira Sang Utamanyu, Sang Arunika, Sang Weda. Pesengan Idané Sang Utamanyu, Sang Arunika, lan Sang Weda. Kapinariksanira. Makejang tureksain Ida. Yan tuhu guru susrusa, guru bakti. Punapiké jati tuhu susrusa bakti ring nabé? Kramanya dénira mariksa. Tata caran Idané nureksa. Sang Arunika kinanira yasawaha rumuhun. Sang Arunika kandikayang makarya bangket dumun. Kamana nira wahana ri Sang Hyang Dharma Sastra. Sadurung Ida Sang Hyang Dharma Sastra pangaweruh kadarman. Yatna tu Sang Arunika ngulahaken sakrameng sawah. Ginawayaken nira. Sayaga Sang Arunika nglaksanayang sapariolah makarya ring sawah. Punika sampun kalaksanayang Ida. Om Santi. Hyang